Tiprasarokni rwchapmung tei mwsamung hukumurokno kuchugo tisana hwnwi le bahai khe tisasinai? Superstar mwsanairok sak tongthok tongwi manjakha lukuni bwskango. Hakheno naitongdi choyaui Nokbar TV News. Nini mung khe tamo sabani? Para hwnkha? Mairung kwrwi para. Nwng bo bai bahai khe hamjakha ba bihik tongtwtwi? Ang bo saimanya first khe ang hamjakha bini bwrwi tong. Ulo. Kono kotor sare? Mane ulo hwnwi sama kata. Bini bwrwi tong hwnwi haikhe ulo hwnkhe ang bono kaknani hwnwi naikha. Kok banglai hwnwi chwng kok salai tongkha. Ang pore je bo teisa call khaikha ano. Ang bo hai khe nwng bai swngkha, nwng bai swngkha, swngkha bo hwnwi sakha. Hwnkhe ang pore hwnkhe ang bo bai tong tongkha. Bo bai tongma pore hwnkhe kisa tongkha, 4-5 sal tongkha. Ang pore hwnkhe bo kisa manjak sukha bini bwrwi bo call khaikha. Norok tini bini bihikno bo hwnkha nini nogo? Bini buya. Bini bokhorok de nogo romjak bwla? Buphang bai togo. Sakhe se buphang bai togo? Sakhe se buphang bai togo? Norok kunu khaiya? Ang sao sa togo. Nang bahai khe buini bwsai tongtwi, bihik tongtwi, nwng bwsai gwnang, bihik gwnang chwla bai no tongkha. Mane ang bo saimanya first o hwnwi tong tong tong. Saida mankha ulo? Ulo saimankha hwnkhe bo aphuru ano kakna siraliya saimani no. Ya mo hwnkhe sari nwng bo? Kakna naikha hwnkhe bo ano problem khai mane. Bo bo tam tam jani tam tam. Nwng tamo khai? Ang to kun kun program. Tam program? Superstar. Superstar party. Acha, nini mung tamo sakha de? Ani mung Amarjit Debbarma. Para hwnkhe? Para hwnkhe Botmohoranpur, Dewansor para. O, nwng tini o tamo wngwi mwswk borok bai manjakha? Tini ang mohai wngmani hwnkhe ani swkang bihik bai tabuk bo bai chasong bai tongwi manjagwi ani bihik saimanwi phaiwi oro ano rok phaikha, oro para ni borok phaikha, tei guardian rok phaikha. Je. Hwnkhe? Abono ang koino bulungo ang lama khaimwi tini. Mwkhang tesa yango. Next time bo tai. Nwng tesa mwkhang. Next time tei omo hai rok wngya hinwi ang uansukha tini sikha mankha. Ano mane ang giyan mankha. Omo hai lama tai siya hinwi ang mane uansukha ani bwkhao. Nwng nini bihikno khibiwi nwng bahai khe mohai wngkha? Khibiya, mane ani bihikno khibiya tong, tongphano mane kwtal kisa problem wnglaiwi, mane bono bo ang tangnai hinwi to aswk wngya kho, haiphano abo joto tong tongo bo bini nogo, bo kwrwi tongo, ang bono kwrwi tongo. Tei bara o bo ang uansugwi sugwi ma thang phaio. Ek video wngkha Durga Puja ni bagwi bo ang no sao. Bara ta tonge, bini sala hamya, nogo phide, puja lai, Kali puja lai, tini de nangnai, ang bono mane sabai, bo ta, nogo. Nwng bo bai hamjaklaimani bwswk balukha? Ang bo bai hamjakmani 3 bosor plus choli tongo. 3 bosor. Hwnkhe tabuk khai nwng bo bai tongnai, na nini swkang bihik bai tongnai? Abo tabuk ang tamoni sanai. Nini bihikno khe nwng tamo hamjakya, tamo bo nwng bono hamjakha? Hamjago ang, hamjagwi naharo, tei bono bo malaikha, tei dol khe tei kok salaikha first o, tei bo kok salaikha tei hamjago, abo hai rok tei bo bo tong tongkha, ang bai no, ang bo bai tong tongkha.